Бисмиллахир-рахманир-рахим. Цхьа ламаз ду вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀахь волуш а, я новкъахь волуш а цкъа а ша дуьтуш ца хилла. Иштта ламаз ду иза вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьокъехь аьлла, эмкал сагӀина яларел дезагӀа ду иза аьлла. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шеца весет дина ламаз ду иза, хӀай Къуръанан ахӀлу, и ламаз делаш аьлла. Ахьмад бин Хьанбалс дика стаг вац цкъа даимна и ламаз дуьтуш волу стаг аьлла ламаз ду-кх иза. Цхьаболчу баккхийчу Ӏеламчу наха цкъа и ламаз ца деш волу стагигара тешалла къобалдеш ца хилла, и хӀун ламаз ду хьуна аьлча, витру ламаз ду. Цунна хан пхьуьйра ламаз дичи, Ӏуьйра ламаз хан хиллалц ю, Ӏуьйкъашна гӀоттаг волчунна Ӏуьйкъашна дича дезагӀа ду иза, гӀоттаг воцчунна дӀавижалла дича гӀолехь ду иза. Цунна лахара барам цхьа ракаӀат ду, лакхара барам 11 ракаӀат ду, дукхох лелош дерг кхо ракаӀат ду, ши ракаӀат дича салам луш, цул тӀаьхьа цхьа ракаӀат деш. Вай весет ду-кх бусулба вежаршка а, йижаршка а и ламаз дарца а, шайна цуьнца йоккха ял яккхарца а. Валхьамдулиллахи раббил Ӏаламин.